Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po para sa pagpamibi kan oratio imperata. Pamibi laban sa bagyo asiniba pang mga kalamidad. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat tuli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nag-antabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasaki tulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuton na Ama, sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan iyo an ika-13 Domingo sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for baby's birthday, dulot kan Miraballas family, for all the blessings, good health, guidance, and enlightenment, dulot ni Marites Baco and family. Pasasalamat man dulot kan Ariola and Navarra family, for John Benedict's birthday, personal growth and renewed life and blessings always. Dulot ni Jill, dulot kan Gial family. Pasasalamat man dulot ni Kim Banyes, for birthday of Maria Freda, dulot kan Sipcon and Shapno family. Pasasalamat man dulot ni Moriel Gallego, asin ni Leo and Cynthia Ramos. Sa special na kaagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For good health, dulot kan Malvar family. Sa special na kaagadan man, dulot ni Henry Binos. For healing of Mrs. Jodin Asuelo, dulot ni Dan Mark Asuelo. For safety and good health of the family, dulot kan Sipcon and Shapno family. For the success of the visa application to New Zealand, dulot kan Sarong Anonymous. Sa special na kaagadan man, dulot ni Janice and Noel Manalo. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Elena, dulot ni Marites Astillero. Emmanuel, dulot kan St. Jude Parish. Emmanuel, dulot kan Daughters of St. Jude. Salvador and Fidel, dulot ni Mary Chris Madrilejos. Socorro, dulot kan Lanas family. Harold, dulot kan Timor family. Oscar, dulot kan Socorro family.
Onofre, and para sa gabos na kalag, dulot kan Sipcon and Shop no family, Delia, Magdalena, Jose, dulot ni Cheryl E., Dolores, dulot ni Moriel Gallego, Roberto, dulot ni Erlinda Abion, Manuel, Natividad, Benjamin, Edgar, dulot ni Eddie Andes, Erlinda, dulot ni Elmer Villarasa and family, for 40 days of Cecilia Ruth, dulot ni Rene and Royce.
Banwaan ning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Pinupunan ta an bagong aldaw, an bagong simana sa altar kan Dios. Dahil susug kan mga babasahon tangunyan, minimidbid ta na an mahal na Dios, iyo an sentro kan satuyang buhay. Siya an mainot. Ako unta an satong mga kasalan. Ginigirumdum an mga pagkakataon na daita ininot ang Dios. Na ang Dios ikinaag sa gilid kan buhay. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binuot mo na kami magin mga aki nin liwanag. Warasan, na dai kami matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad, padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli ki Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, enot na babasahon, an marahay na pagkontinwar kan babaing Sunamita, nagpapahiling nin pagtubod na nagmimidbid kan presensya nin Diyos sa iyang minsahero, an sa iyang pagkabukas palad, nagiging agihan nin daili na lauman na bendisyon, asin bagong buhay. Ang Diyos minasimbag sa pagiging bukas asin pagtiwala na may biyaya na lampas sa linalauman nin tawo. An enot na babasahon. Pagbasa sa ikadwang libro nin mga hadi. Sarong aldaw nagduman si Eliseo sa Shunem. Sain nagiirok ang sarong mayaman na babae. Inalok niya si Eliseo na magkakan, asin magpuon kay dito duman na siya nagkakan sa harong kan babae, kung nagduduman siya sa Shunem. Nagsabi ang babae sa sayang agom, nahihiling ko na sarong banal na lalaki nin Diyos na andanay naghahapit digdi. Magibo kita sa atop nin sarong sadit na kwarto, asin bugta kanta nin higdaan, lamisa, tukawan sa kailawan. Pagdalaw niya sa to, diyan siya magpapahingalo. Sarong aldaw nagbalik sa Shunem si Eliseo, asin nagduman sa sayang kwarto, tanganing magpahingalo. Hinapot ni Eliseo si Gehazi, kunsiring, anoan ikakatabang ko sa iya? Nagsimbag si Gehazi, mayo siya nin aking lalaki, asin gurang na an sa iyang agum. Padigdihas siya, an pagbuot ni Eliseo. Nagduman ang babae sa kanagtindog sa may pintuan. Nagsabi sa iya si Eliseo, sa siring kaining panahon, sa sunod na taon, mangangaki ka nin sarong lalaki. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aawiton ko sagkutan man an sa imong pagkahirak kagurangnan. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkaherak kagurangnan. An karahayan buot kan kagurangnan, aawiton ko sagkod paman. Sa sunod-sunod na kapag-arakian, ipapamarita kan sa kong punguso an sa imong katutuuhan. Ta nagsasabi ako, para sagkod paman itutugdok ang karahayan buot. Sa kalangitan, papapusugon ang sa imong katutuuhan. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkaherak kagurangnan. Paladan ang banwaan na tatao magpatara-tara na naglalakaw kagurangnan. Sa liwanag kan sa imong lalawgon. Sa imong ngaran magayagaya sinda bilog na aldaw, asin sa imong kasuriputan magpapalangkaw. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkaherak kagurangnan. Taikaan pangpagayon kan sa indang kusog, sa imong pagmarhay itutuon an samong sungay. Ta sa kagurangnan, an samong kalasag, sa banal nin Israel, an samong hadi. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkaherak kagurangnan. Ikaduwang babasahon, pinapagirumdom ni San Pablo ang mga paratubod na anbunyag sarong tunay na partisipasyon sa pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Ang buhay Kristiyano, iyo ang padagos na pagkagadan sa kasalan, asin pagbangon sa bagong paagi nin pamumuhay. Ani kaduwang babasahon.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, dahil nindo aram na kitang mga binunyagan kay Kristo Jesus, binunyagan man sa saiyang kagadanan, kaya ilinubong kita kaiba ni Kristo sa baagi kan bunyag sa kagadanan, tanganing arog sa iya na binuhay liwat, kan kamurawayan kan ama, kita man pwedeng magkaigwanin bagong buhay. Kung kita nagadan kaiba ni Kristo, nananarig kita na mabubuhay man kita, kaiba niya. Huli ta aram ta na si Kristo binuhay liwat, asin day na nanggad magagadan. Mayo ng kapangyarihan sa iya ang kagadanan. Kan magadan si Kristo, makasaro sa na siyang nagadan para sa kasalan. Alagad, ang buhay niya ngunyan, buhay para sa Diyos. Kaya ibilang manindong kamo gadan sa kasalan, alagad buhay sa Diyos, huli kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga apostol, "An namumuot sa iyang ama o ina, urog pa kisa sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. An namumuot sa iyang aking lalaki o aking babae, urog pa kisa sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. An dai magpasan kan sa iyang krus, asin magsunod sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. An nagpapahalaga sa iyang buhay, mawawaran kaiyan. An nawawaran nin buhay huli sako, magkakamit kaiyan. An minaako sa Indo, minaako man sako. An minaako sako, minaako sa nagsugo sako. An minaako sa propeta nin Dios, huli ta siya propeta nin Dios, babalusan siring sa propeta. An sisay man na minaako nin tawong matanos, huli ta siya matanos, babalsan siring sa tawong matanos. An sisay man na magpainom nin tubig, sa saro kan pinakasadit na disipulo ko, huli ta siya sa kong disipulo, totoong maako nin balos." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sarong hapot lang po para sa satuyang paghurop-hurop ngunya na aga sa pagpuon kaining aldaw kan simana. Ano po ba ang sa indong priorities? What do you consider most important in your life? Alin ang inuuna ko? Sino ang inuuna ko? Tanganing tabangan kitang masimbagan ang mga hapot na ini, we would like to examine 3 things, and you may continue the examination even after the Mass. I'd like to invite you to check on 3 things. First, check your schedule and your calendar.
When you look at your schedule, what do you see? Second, check on your spending habits. Look at your money, your bank account. Where does your money go? Anong ginagastusan mo? And third, check on your worries and concerns. Ano po ang usual na iniisip mo, inaalala mo? Why these three things? Because they usually reveal our priorities. Pag hiniling mo ang tulong ini, mahihiling ta, kadaklan na beses, ang priority kan sarong tao. Saan ko ba ginugugol ang oras ko? Anong mga bagay ang pinakagagastusan ko? Saan napupunta ang pera ko? Anong mga bagay ang lagi kong iniisip at inaalala? We know the answers to these questions. Kadaklan na beses ang simbagta, mainot ang kaugmahan ko. Nothing wrong with that. Mainot ang sakong happiness. Or my peace of mind. Or my career first. My success is my priority. Pero sa paghuna ko, sa kadaklan sa satuya po digdi, ang isisimbag sa hapot na what is your priority, iyo ini. Pamilya. Taasan kamot po para sa mga ansimbag, pamilya. Sisay po sa Indo, ang family first. Could you please raise your hands? Iyo man po ako. Salamat po. Pakibaba po ang kamot. Most of us raised our hands. You know, the Jews were also like that. In the life of the Jewish people, in their society, sentro po ang pamilya. Kitang mga Pilipino, arog man kita kaiyan, inot ang pamilya. In fact, kadakol po kan values kan sarong Hudiyo is determined by family. Minsan sala na. Basta sabi kan pamilya ko, basta sinuportaran kan pamilya ko, iyo man ang sako. This is Jewish culture. We don't judge them for that. During biblical times, sadyang arog kaiyan ang isip kan tawo. Pero arog ka ini ang konteksto na buot ko pong laugunta, dahil iyo ini ang konteksto kung saan nagtaram si Jesus sa Ebanghelyo ngunyan. Imagine, ang pinapahalagahan mo bilang tawo, pamilya, and then suddenly, uya ang kagurangnan, mataram sa imo, ang sisay man na namumuot kan pamilya, urog pa, kisa sako, bakong maninigong maging disipulo ko. I'd like us to imagine, ano daw ang pagmati kan mga nagdadangog kay Jesus kan aldaw na ito? It must have been shocking. Or it must have been scandalous. Alat lang. This is the most important value in society and in my life. Kagurangnan, sinasabi mo po ba na bawasan ko ang love ko for my family? Kagurangnan, pinapapili mo ba ako kung ika o ang pamilya ko? Masakiton man yang hapot mo, masakiton man po yang pinapapilian mo, kagurangnan. Pero buot tang linawon, puon sa puon, na bako yan ang tinataram ni Jesus. Day kita pinapapili, day kita sinasabihan na inaan ang pagkamuot sa pamilya. Notice, balikan ta po ining ebanghelyo, day kita nakadangog duman na nagsabi siyang, do not love your parents. Bakong yaon yan sa 10 Commandments, ikaapat. Ano pong ikaapat? Honor your father and your mother. Day masabi si Jesus na do not love your parents. Day siya masabing, do not love your spouse. Or, do not love your children. Warang arog ka iyan. Imbes, malinaw ang tinaram niya. Sabi niya, love me first. Ako ngo na. Make me your first priority. I want to be number one. I want to be first in your life. Natakman, kagurangnan, why you? Why should I put you first?
hilinguntaan negative side. Because if Christ is not first, something else will take His place. Pagbakong kagurangnan an inot, siyempre may ibang maiinot. Money is commonly the thing that takes the place of God. Ang kwarta, pag ininot, pwede niyang ribayan ang mahal na Diyos. O kaya, comfort. Comfort can take the place of God. Or our career. Pag naubos ang kusog atensyon sa pagtatrabaho, pwedeng maging Diyos ang trabaho. Habo nang mag-uli, ginibo ng aga ang banggi, tama trabaho. Inot na inot, wara pong salakduman. Nothing evil in these things. They are valuable and important, but they become a problem only when they take the place of God. Pag ininaan hinihiling tang Diyos o inot sa gabos, baka nahuhulog na po kita sa kasalan na inot. Earlier, we mentioned the fourth commandment. Now, we're mentioning the first commandment. Tanda po, nindo ang first commandment. I am the Lord your God. You shall not have other gods before me. Pag riniribayan ta ang Diyos, iba ang naiinot. That is idolatry. Sabi ta, alipin ng salapi. Kwarta na ang pigsisirbihan, kwarta na ang inot sa buhay. Maski po ang pamilya ta, dawa gurano mo kapadaba ang pamilya mo, bako sindang Diyos. They are not gods. They cannot be first in our lives. Sabi ni Saint Augustine, you can love everything, you can love everyone, but first, love God. Beautiful quotation. Pwede mong padabaon daw asisay, pwede mong padabaon ng bilog na kinakban, pero bago mo gibuhon yan, padabaon ngo na ang mahal na Diyos. Arog ka ini ang sinasabi po ni Saint Augustine, taigwa siyang katukduan. Ang apod niya po sa konseptong ini, sa Latin, ordo amoris. Ordo amoris. Sa Ingles, the order of love. May order daan pagkamuot, sabi ni Saint Augustine. May tamang sequence. Igwang mga pagkamuot na dapat mainot, igwang mga pagkamuot na mas hababa. The order of love. Meaning, love must be ordered. May kahusayan ang puso. And in the order of love, God is at the top. God comes first. Nata, dahil pag ininot kong kamutan ang Diyos, pwede na akong maging marhay na agum. When I put God first, I can become a better husband or wife. Dahil agum ako na iniinot ang Diyos, iyo padaba ko si Mister, si Mrs. Pero dahil padaba ko ang Diyos, nagigi akong marhay na agum. Pag inot kong kinamutan ang Diyos, then I can become a better parent or a better child. Pag ininot ko ang mahal na Diyos, nagigig akong marhay na maestra o maestro, marhay na doktor, marhay na engineer, marhay na para trabaho dahil ininot ko ang Diyos. Doktor ako na may Diyos. Teacher ako na may Diyos. Empleyado ako na may Diyos. Bako akong ordinaryong empleyado. I work for God. I sanctify my work. Pinapabanal ko ang trabaho ko dahil aram ko ang trabaho ko, regalo kang Diyos. In other words, everything finds their proper place if God is in His proper place. Pag Diyos ang inot, in the order of love, ang gabos masunod. But sabihon, ang gabos na mumutan ko, siring kan pagkamuot kan Diyos sa mga bagay na ini. May importante po yan na implication. Pag ininot kong kamutan ang Diyos, buot sabihon, ang kapwa ko, pinapadaba ko siring kan pagpadaba kan Diyos. Meaning, I don't use people. People are not objects. They're not for my pleasure. Meaning, I don't abuse people. Dahil aki sinda kan Diyos.
When I love God first, I don't waste my gifts. Gabos na igo ako sa buhay ko, aatamanon ko, tarigalo ini, hali sa Diyos. When I put God first, when I love Him first, I don't neglect my work. Honesto ako sa trabaho ko, padaba ko ang trabaho ko dahil regalo ini, hali sa Diyos. The order of love. Dakul po sa satuya ngunyan nakaputi. Salamat po sa pagsimbag sa pangapudan ni Bishop Bong asin kanbilog na CBCP. Nakaputi kita ngunyan na aldaw, parte kan White Ribbon Movement at san duman sa EDSA, mamarcha ang mga nakaputi. Dahil nangangapudan kita sa katotohan, sa accountability in public governance, we reject corruption. Tanda ang badong puti, ang ribbon na puti, na buot tang magsa Diyos. Nagtutubod kita na ang sarong leader na iniinot ang Diyos, da imahabas sa kwarta kan mga tao. Nagtutubod kita na sa masunod na eleksyon, ang pipiliuntang kandidatong iniinot ang Diyos. Tayan ang leader na da imahabas sa mga pobre. Yan ang leader na iisipon ang karahayan kan kagabsan, ang common good. We understand the value of putting God first. Dahil nahiling tanaan itsura kan sarong leader na dinuduhagi ang Diyos, na binabastos ang Diyos. Kaya di kita magngalas kung ang mga aki, tattao nang magkaput nin badil, o tattao nang manggadan nin kapwa. Dahil nahiling ninda na ninonormalize ta ang leadership na dahil nagmimidbid sa Diyos. Leader man o bako, ordinaryong Pilipino, midbid ang Diyos. Mainot ang sakuyang values. Mainot ang pagmidbid sa Diyos. Ini po ang imbitasyon sa satuya ngunya na Domingo. Is God my priority? Because if He is, my prayer life should not be optional. Mapangadji ako dahil inot ang Diyos. Ang pagsimba ko duro Domingo is non-negotiable. Ang misa, bako ining sarong bagay na isisingit ko kung sain ang free time. Mag-adjust ang gabos ang misa da ko pwedeng hiroon. Priority ko ang Diyos. My Catholic values will shape my decisions, my identity, dahil inot ang Diyos. When God is in His proper place, everything finds their proper places. Kaya mga G po kita sa misang ini, hagadon taan grasya, nalugod, inuton tapirmi ang Diyos. Kagurangnan aram mi, na kung minsan daimi ika iniinot, naghahagad kami nin kapatawadan. Tukduan mo kami na sa gabos na bagay, ika ang pilion ming inot. Mainot ka. Dahil pag iniinot mi ika, mahusay ang samong buhay, maugma tuninong kami, yaon man sa tamang lugar ang iba. Amen. Tindog po kita. Bilang simbag sa tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki da ilinalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, nagilik siya sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kiberen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyos sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan,
asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga propetas, asin saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Idulutaan sa tung mga pag-arang sa mahal na Diyos, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigdi, Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamigdi, tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, utubonindaan sa indang katungdan para sa kamurawayan kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing magrarom sa satong pagtubod, asin an satong pagkamidbid sa presensya kan Diyos, sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga hobenes na nagtatalubo sa kinaban, na pano nin kariribukan, day malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamidbidan ang tunay na kahulugan asin katuyuhan kan buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang asin nagsasakit, mag-ako gikan sa Diyos nin mamumuton na karahayan, nagrarangang presensya asin nakakaumay na katuninungan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan magugma sagkod paman sa kapahingaluan asin liwanag sa langit no nakahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kasabay kaining white ribbon movement sa espesyal na paagi ipangadji tapuan sa tuyang lideres puon sa national level sagkod sa satong mga barangay, lugudan sa tong mga leader maging leader na makidyos. Mamibi kita kagurangnan Ninanyugaan sa mong pamibi. sa aga an sa tuyang diocese masilibrar kan ika-75 anibersaryo, lugod an sa tuyang lokal na simbahan, danay nadayupot sa mahal na Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Siring man sa aga kapistahan ni San Pedro asin San Pablo, ipamibi ta an kasalihid ni San Pedro si Pope Leo XIV. An sa tuyang second collections ngunya na Domingo para sa charitable works kan Santo Papa, ipamibi ta si Pope Leo na lugod danay siyang dayupot sa Dios. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, warasan sa mo ang grasya na masabutan mi, na an sa mong buhay, nagsasarig sa karahayan, kabuotan, asin kakusugan nin buot, na magtabang sa saindang katikapuhan. Puli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Blessed be Lord God of all creation, for through your goodness you have received the bread we offer you, the fruit of the earth and work of human hands, that will become for us the bread of life. Creation, for through your goodness you have received the wine we offer you, the fruit of the vine and work of human hands, that will become our spiritual drink. With the Holy Spirit, may we be accepted by you, O Lord. May we be sacrificing ourselves, pleasing you.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios, na nagpakanigong maghimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami. Warasan, nahuli kan mga banal na atang, magin maninigoan sa mong mga paglingkod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo an gabos na sangkap kan kinakban, asin hinusay mo an paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan gabos na angheles asin santos, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin an gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda San Pedro, San Pablo, San Judas Tadeo. Kaiba ni San Agustin, asinan gabus na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. namumuot sa kapwa, siring kan pagkamuot kan Dios, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uya si Kristo, an enot asin sentro kan satuyang buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Naglakan
Luhod po. Sa imong kaligtasan, asin pagkakahayag sa Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa 75 taon ninsamong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inantabayan mo kami kaito, ngunyan asin sagkod paman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maginsiring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami na ang banal na sakripisyo na samong dinulot asin pinakinabangan, buhayon kami. Tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Obulum Sancti Petri. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 37,868 pesos and 60 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 4,853 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 10,898 pesos and 50 centavos. Siring man sa aga, Hunyo 29, mabukas po ang selebrasyon kanika 75 taon o Diamond Jubilee kan Diocese nin Legazpi na may temang binayayaan, inantabayan, sinusugo. Ang selebrasyon gigibuhon sa St. Gregory the Great Cathedral sa oras na alas 4:30 nin hapon. Asin magkakaigwaman po nin banal na misa asin papal blessing. Huli kaini day nangunang alas 5:30 misa digdi sa parokya. Iniimbitaran po ang gabos na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Mawut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na duwang 3,000 pesos, 1,500 pesos, duwang 500 pesos, MAC 1,000 pesos, MB Store 1,000 pesos, Roderick and Ernest De Lavin 1,000 pesos, Sweet Treats Fashion Bazaar 1,000 pesos, Asset Credit and Loan Incorporated 900 pesos. Diyos mabalos po. Kan 1951, ang satuya pong Santo Papa, si Pope Pius XII. Kan taon na ito, June 29, he created our diocese. Tomorrow is its 75th anniversary ang creation kan satuyang local church. Ngunyan na 2026, ang Santo Papa, si Pope Leo XIV, nagpadara nin surat sa satuya, ang sabi niya, mataos yan nin papal blessing, bendisyon nin Santo Papa, na may katakod na plenary indulgences sa aldaw kan satuyang anibersaryo. Kaya, mari po, maduman kita sa Albay Cathedral tomorrow at 4:30, mag-amay, tamay road closures around Peñaranda Park and around the cathedral. Mapuon po kita sa Cathedral Patio, bubuksan ta ang main door kan Cathedral, iyon sa tong Jubilee door, and then we will celebrate the Eucharist where Bishop Bong will impart the blessing of the Holy Father, Pope Leo.
Dangan, kung dai po available sa aga physically, pwede pong maghiling sa live stream. You can receive the same blessing. Asin kung dai man pwede sa aga, igwang pagkakataon, sagkod December 31, magdalaw lang po sa Albay Cathedral, magkumpisal, magkomunyon, dangan ipamibi si Papa Leon. Lugod, aprobitsaran ta po ang mga grasya na tinatao sa tuya kan sa tuyang Jubilee. Matindog po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, kan mga santo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.